Ay adrar sennig lewḍa. Ay adrar sennig lewḍa. Mazal deg ṣṣfa, ɣelḍen wid ur k-nessin. Tseqqef tamdint n Tizi Uzzu. Ibalwa tuɣal d usu. Lɣaba n Ḥaruza i yesɛan azal n 66 iktaren, neɣ 66 hectares, d yiwen n wemḍiq uɣur d-rezzun imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, d amḍiq yebrarḥen neɣ yettɛen i yal amdan di tmetti. Ma had nekkni nzedɣ-ik s rrḍa, mazal-aɣ necfa ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan lwaldin. Ihi akka ɣ-d-tettwalim, ass-agi d udem nniḍen. I wid ur nessin ara lɣaba n Ḥaruza, ass-agi nerza-d ad nelḥu ciṭṭaḥ, ad nḥerrek ciṭṭaḥ iɣsan-nneɣ, en même temps ad nexdem une promenade akked gma-tneɣ Yusef, Dda Yusef, i ɣ-d-iṭṭafaren tura, i d-iddan yid-neɣ. Ddut-d ad twalim. Ihi, ar ticki. Ay lemɛaqbit ḍelman s tebḍeḍ yiwwas, a taqbaylit di ccerq iṭij yuli wass. Ay lemɛaqbit ḍelman s tebḍeḍ yiwwas, a taqbaylit di ccerq iṭij yuli wass. Ɣas ma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekk nnfa. Ɣas ma nettnaɣ seg umennuɣ ad yekk nnfa. Aẓar-nneɣ deg wul ibedd iṣeḥḥa. Win iḥemmlen addal, dagi kan ara yejqelleb. Ameksa bu lmal, ha-t-a ṛṛbiɛ mebla aqelleb. Wiyaḍ nniḍen, tiqcicin, arrac d yemɣaren, dagi kulci yeqreb. Win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win iruḥen yella wayeḍ deg umkan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, win ifeclen nebded s idisan-is, wi kem-iḥemmlen fell-am isbedd ṛṛuḥ-is, iɛebd-ikem yisem-ik s lqedd-is. Lɣaba-agi tella di lbal n ddewla, d akken ad tuɣal d amḍiq n userreḥ d umerreḥ. Ayagi seg wasmi s-teldi tiwwura, ass n 17 september 2021, anida i ɛeggnen ad bnun imeḍqan n wurar i warrac, tiliwa d wanda ara ddun waman, timkarḍit neɣ la bibliothèque, annar yebrarḥen i umezgun, rnu ɣer-s amuddi neɣ le musée, d wayen nniḍen. Maca, ar ass-agi, mazal asenfar-agi iǧǧer-d kan deg isebtaren. Tasmuḍi. Taqbaylit ad yecreq yiṭij yiwwas. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-nerr. Laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-nerr. Ur ttxemmim ama di ṭṭiq neɣ di liser. Ur ttxemmim ama di ṭṭiq neɣ di liser. Tameslayt-im wa tt-iɣeḍlen ma yezmer. Ma d arraw-im yessen-iten d Lezzayer. Ay lemɛaqed i tebɣem ad as-tebɣem yiwwas. A taqbaylit ad yecreq yiṭij yiwwas. Ay lemɛaqed i tebɣem ad as-tebɣem yiwwas. Abrid yettruḥun ar Tigzirt. Akkagi. Tigzirt d asawen. Yettruḥu daɣen les villages Aqawej, lǧiha-agi n Makuda, irkel, ancienne route. Mbeɛd lǧiha-nni akin akk les montagnes akin, lǧiha-nni akin akk Sɛid Friḥa, Ɛezazga, akk, Udverso, Wad Ɛisi, akk. Akin. Lǧiha-nni akin. Dagi tesɛiḍ asif n Sibawen, sagi d-iɛedda. Donc, ukessar-agi irkelli. D asif, asif. D asif n Sibawen. Voilà, amkan-agi vraiment, d acu-tt l'odeur-agi? Ah oui, là ça commence. L'orchestre. L'orchestre n yefrax, Ifiku. Ah, c'est un plaisir. Dda Yusef, acu d-tenniḍ tura, la roche-agi? Wina qqaren-as Rocher des Aigles. Wina usawen, le pic-nni usawen, qqaren-as Rocher des Aigles. Donc, tu es au sommet. Le côté-nni akin Tizi Uzzu, ad twaliḍ, le côté, ad twaliḍ le côté n Tigzirt. Wina sawalen-as le Rocher des Aigles. Voilà, da. Aql-iyi di lewhayem, d imi ula yitezzem. Ttaweɣ lewhi s wallen-iw, ul-iw seg uciri wa igezzem, ṣṣura-w tenneɛdem. Ttnaɣeɣ d yiman-iw, ṣṣber temẓi-w ɛzizen, tin ay yettfaten, ay teǧǧiḍ nebla lebɣi-w, rɣiɣ times n wafrasen.